Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, di mana Neng? Ismail, Babe. Ya. Babe duduk di sini deh. Ngapa emang? Udah Be. Ya, ilah, ada aja lo. Babe, dipijitin. Babe kan baik ya. Ngapa emang? Beliin Putri motor apa Be? Bujung buset. Motor nih. Lu mau begitu? Kalau ada maunya segala baba lu pijitin. Tadi pengen motor. Ya, Be ya, beli motor ya. Pokoknya kalau buat rumah, apa yang enggak sih pasti Babe beliin. Nah gitu dong Be, kan jadi seneng Putri. Babe mau nanya. Kenapa? Abang lu kemana sih Jalu? Nggak tahu tuh, kemana? Bocah kurang ajar tuh. Ya, ya Be ya, beliin motor ya. Iya, apa yang kagak sih buat lo? Ya udah, ih Babe baik banget deh. Ya iya dong. Be, yaudah Putri masuk ya. Bujung buset begitu doang lu mijitnya. Iya. Ya Allah, ya Rob. Minta ampun ke anak. Baik kalau ada maunya doang. Ini saya Isa kemana sih? Gue bingung nih bocah ya. Pak, itu rumah kontrakan kita yang sono ditagihin belum? Belum, orangnya mau rada baik. Ya tungguin atuh sampai datang. Ya ilah, emang gawean gue nungguin dia doang apa? Ya bukan begitu Pak, udah 4 bulan dia belum bayar. Udah biarin, sabarin aja dulu, nanti gue dibayar. Itu sih lembek banget jadi orang lanang, lagi duit kontrakan segitu juga. Ya bukan gitu, gue enak, kan bapaknya masih temen gua. Ya Pak, duit mah nggak kenal siapa, itu lagi cuma temen. Yaudah tuh ntar gue kesana lagi, ntar gue temuin lagi. Lah iya, hari ini gue dapet. Kan kebutuhan kita banyak yang dibeli. Iya, gue berangkat nih, bawel banget lu. Yes, gue seneng banget deh naik motor. Seneng banget. Seneng banget. Put. Ngapain sih Bang? Ya, lu senang amat gue liatin ya. Iya dong, seneng banget nih Putri hari ini. Lagi cengar, cengir, cengar, cengir kayak kuda belum dimpanin. Seneng banget deh pokoknya. Gue tau dah, kalau lagi cengar cengir begini, pasti lu dibeliin apa-apa nih yang babe. Apa? Orang enggak sih, ya, kepo banget lagian. Gue mau tahu banget Put, sama babe. Lu belum anggap aja babe udah tahu. Kalau kirain gue be, ngomong apa bebusa. Didengar gak orang dong babe? Iya, kan Putri mah anak tersayang, gak kayak abang. Yang gue mana pungut kali mah? Iya kali, Putri mau dibeli motor. Apa Put? Beli motor sama babe. Kagak salah denger gua? Enggak. Babian macem-macem dah Put sama gua. Iyalah kan Putri mah selalu diturutin sama babe, gak kayak abang lagi. Pokoknya gua bilangin nyak gua mah. Abang mah main mulu tuh jadi bandel. Udah, gua minta. Gak bakal dikasih kalau abang minta. Giliran gue meminta, gue belum ngomong udah domelin. Giliran si Putri, manggap gak belum dia udah tahu. Assalamualaikum. Salam. Wah, anak kurang ajar lo. Segala gue suruh cium tangan sama lo. Ngapa lo? Lah babe nggak ada ngapa saya. Dan lo cengar-cengir aja lo. Be, babe jangan pilih kasih begitu be. Ya. Si Putri lo di belakang lagi cengar-cengir, cengar-cengir. Kesurupan kali. Kesurupan apaan? Kali beli motor babe. Mana motornya? Dia belum. Baru dia baru pengen dia. Baru niat gue beliin dia. Karena lu kenapa lu marah-marah gua? Ya wajar. Jangan marah-marah sama babe. Giliran si Putri mangap gak belum udah dibeliin. Giliran Jalu baru gak ngomong ini cuma denger ke orang babe. Begini loh. Si Putri itu emang anak boleh kesayangan gua. Bikinnya juga gua mama dia mah bismillah terus dia sama lo mah. Lupa bismillah gua. Bawaannya lu ngeliat juga kesal terus. Hah? Yang begitu babe mah. Ya terus lu gimana maunya? Lah terus bareng-bareng atuh be, si Putri beliin motor. Lah saya beliin mobil. Ya nanti gua beliin lo mobil-mobilan. Udah bocah. Begini lo. Begini bagaimana? Dengerin dulu kalau babe ngomong. Lu anakku paling tua. Penerus gua. Harusnya lu lebih ngerti. Lu harus tahu cara ngambil hati orang tua. Ogah, jangan menurutin baba. Ini emang aku kurang ajar lu. Lu mau tahu ya? Harta bawa segini luasnya. Buat siapa kalau bukan buat lu berdua? Maksud be? Lu main lu. Mana kek? Ya udah pergi. Kalau makanya buat pergi, paling-paling lapar balik. Iris kuping gua kalau kagak balik. Tapi janganlah kuping gua mah, bagian kuping Maya yang diiris. Assalamualaikum. Mana orangnya ya? Assalamualaikum. Bang, nyari siapa? Nyari Fatimah. Lah, perasaan tadi mah ada deh. Barusan habis ngobrol sama Aye. Barusan udah masuk. Ada, Bang, ada. Bang, Romannya mau nagih juga deh, Bang. Emang masuk ke dalam ya. Udah, Be, abang aja udah urusin dah. Ya, Ini gua. Assalamualaikum. Nah, Ada dulu malu. Iya ini. Ya duduk dah. Ada ya Bang ya. Mari. Biasa. Lu belum bayar kontrakan itu kan? Oh, itu. Lupa saya Bang. Ai, bayar atuh. Gua kan kagak enak sama bini gua ngerutuk mulu. Iya, gosong banget ini. Aduh, bagaimana gua ngomong ya sama bini gua ya? Kata bini gua, ini lu harus dapet gua. Yang ini bini udah lagi yang baik. Gua sih kesian. Kesian sama lu. Ada waktu dah. Berapa hari waktunya? Ini barang seminggu 2 minggu mah. Tuh, kelamaan amat. Bini gua ngerutuk banyak. Tadi gua gerutuk itu sama bini gua suruh kemari. Gimana tuh yang lagi kosong banget ini? Aduh, gua bawa apa ya? Udah ada yang bisa gua bawa ini di sini. Gua dibawa tuh Bang, orang apa apa ini? Aduh, bagaimana ya? Ya udah, sekarang gua kasih kelonggaran waktu tuh seminggu ya. Kalau seminggu lu kagak bayar-bayar juga, gua kasih orang nih kontrakan nih. Jangan Bang, seminggu mah. Bagian Bentar rumah. bener Bang itu mah. Bapak lu temen-temen sama gua. Tapi gua bagaimana bingung gua terus ini. Tambahin lah minggu lagi mah. Yaudah tuh kalau gitu mah, gua balik ya. Ya, ini ya. Ya, gitu. Ya. Ya, lu usaha ya. Ya. Mana sih? Susah-susah banget ditagihnya. Aduh, aduh. Nah, ini dia nih. Ketahuan sama gue nih. Pergok lo. Bang Haji. Mau kemana Bang Haji? Ya, pakai nanya. Lu pura-pura apa gimana ya? Lu ke sini gua mau nagih nih. Oh iya, udah jatuh tempo ya? Ih, bukan jatuh tempo lagi, lu 4 bulan belum bayar. Aduh, laki saya belum balik-balik. Kamu lagi kemana? Laki saya tugas luar. Keluar mulu laki lu tugasnya. Terus bagaimana itu? Besok biasanya kan Pak Haji tahu. Saya kan kalau bayar saya rapel terus. Rapel apanya? Rapel. Kemarin? Ya kalau rapel bayar 2 kali. Lu bayar separuhnya. Dibikin 2 sama lu. Nah kan nunggaknya banyak lu. Lah perhitungannya mah sama, saya lu bayar-bayar juga. Gua mau tahu pokoknya. Seminggu lagi gua kasih waktu lu. Minggu besok aja ya Pak Haji ya. Ya udah, yang penting lu tepat ya. Gua kasih enak bini gua no, gerutu baik. Bener nih Pak Haji ya. Iya, ya udah. Kalau gitu gua balik ya. Yaudah, Lu makasih, siapin Pak tuh Haji ya. nanti minggu besok gua kembali lagi. Iya. Put. Apaan sih Bang? Nah, lu urusin babe dah. Ngapain emang? Kalau ngapain. Giliran lu mau minta, Put. Ntar juga dibeliin. Giliran gua tadi sampai ada omong sama babe. Mulut gua sampai berbusa. Beli nggak kagak sama dia? Ya, kan Putri mah beda sama abang. Udah begini aja, Put. Gua mau kabur. Kabur? Ya. Bang, kalau mau kabur makan dulu yang banyak, biar kaburnya lamaan. Bodoh amat. Be, Pak RT. Iya. Terus keliling kita. Ini Keliling. mana aja? Itu biasa. Lagi kontrakan. Semuanya kayaknya ngontrak pada punya ilmu bisa ngilang. Bisa ngilang? Iya. Aduh. Asa gua dateng ngilang, asa gua dateng ngilang. Ya itu bukan bisa ngilang, namanya nyumput kali. Iya kali, gitu. Orang dapat tadi kayaknya? Iya kagak lah. Gua juga kagak enak sama bini gua. Pasti gua digerutuin lagi nih sama bini gua nih. Ya baru minta iuran buat ronda. Ah, ini belum dapet gua, nagih juga puri kok udah dapet gua. Aduh, gimana ya? Gimana, gampang lah nanti itu mah. Oh, iya, iya, iya. Ya. Lu ya, lu ya. Ya. Ini dia si Jali Jali. Lama amat, Pak, keliling kampung. Ya, lu keliling kampung jalan kaki ya pasti lama lah. Nah, ada yang dicariin, beneran. Ya emang ada, kalau di kampung kan kita ya banyak yang dicariin emang. Emang rumah-rumahnya udah beda. Lu mah gede banget cemburuannya sih jadi orang. Wajar lah, cemburuan. Sekarang kan banyak janda muda. Banyak janda walaupun ya gue juga harus mampir-mampirnya kali. Mending amat. RT. Mampir baik alasan baik, Pak. Udah lah, udah lah. Baru udah mahal gue gila. Jali, jali ini lagunya sayang. Jali, jali ini lagunya. Matanya jali. Siapa nama? Assalamualaikum. Salam. Terima aja, Sa. Habis keliling arisan, Bang. Ngapain? Ih, abang tuh kalau ngomong sentap songor baik. Kalau ngomong yang bener, Bang. Nanyanya bener-bener. Ya bukan. Rumah bala begini lu tinggal pergi. Gua mereka pembantu kagak boleh. Gua pengen minum kagak ada airnya. Bener dong. Kan ada Putri, Bang. Si Putri, si Putri. Si Putri itu anak sayang gua. Abang sih kebangetan manjain anak perawan tuh. Jadi rumah bala kagak bisa nyapu. Ya nyapu bisa dia, tapi kan buat ada lu, buat apa? Putri tulangnya masih empuk. Maksud gua begini, Sa. Lu kalau bepergian boleh. Pakaian yang rapi, jangan begitu. Malu gua, Sa. Nanti orang pada ngomong, oh no bini siapa no? Pakaiannya begitu, bini juragan. Bukan lu yang malu, gua yang malu. Ya udah, tadi aja buru-buru, Bang. Buru-buru, jadi nggak saling dulu. Bujuk, buset. Yaudah, sana belakang lo, masak air. Minum aja air kagak ada, bagaimana sih lu? Ada, Bang. Kagak lu, kagak si Jalu lu, susah diwarahnya lu. Capek hati gua landasnya. Ngatur orang wadon si Jalu. Samanya tuh anak emak. Assalamualaikum. Dapat, Pak, nagih. Yaelah, napas kebelon gua. Orang warung kalau udah ke duit ya. Ya bukan begitu, kan emang lagi dapat Arab. Katanya minggu depan. Sekarang lagi kagak ada, makan kesusah. Kesian gua ngeliatnya dia. Lah, orang dikasihanin, kita bagaimana, Pak? Lah.